Selamat datai baru ngagai channel Ruai Kitai. Okey, Ruai Kitai awesome selalu. Sikit nama tu neh aku pun nemu sikit nama deka aja ngaga. And uh, dalam video kali tu aku akan ngaga sistem mubang uh, baka biasa aku akan mubang makai mi. Uh, mi nama mesti kita terfikirkan uh, aku kan Ngaga mubang makai mi Maggi perisa kari. Okey, sapa ke enda nemu uh, mi tu kan mi perisa kari cukup popular terbilang menua kitai Malaysia. Uh, jadi ni enu kita bejalai mesti kita mesti meda mi tu kan berumah kita empu enda patut nadai kan mesti berumah kita ka. Eh sapa ka makai mi tu mesti lah bisi berumah kan. Mesti mesti lah bisi meli kan ti ka makai iya. Eh ba supermarket lah dini ni pun bisi magang. And uh, berumah jiran sepihak ke bala sepihak ke anang kita masuk rumah Jiran sepiak tanpa kebenaran gara-gara sida nama tu ke meda uhh mi tu bisi kena mi kari tu bisi kena ba rumah sida enda logik lah kan ti pia beli ko beli ko and uhh sida uhh macam biasa uhh aku akan makai mi tu enggau ngirup ai ari jenama jenama ga ari enda nemu jenama nama tu laban. Ai produk ari Taiwan baru baka ke sehari nya aku ngirup ai jenama ari Taiwan iya nya tea grand asal milk tea diatu aku ke ngirup jenama ari Taiwan mega aku dah nemu nyawa aku dah nemu jenama iya tang iya Taiwan apple milk aku enda nemu iya asai apple ke asai susu iya ke bisi champur apple aku pun enda nemu. Aaa jadi udah tu legi aku kan ngasai tu lah ai tu baka ni asai iya bisi champur antara apple enggau susu lah munyi padah ku tadi. And ditu aaa tempat muai masa ku ka ngerebus kitai empu mi kari ok aaa kita teruskan video lagi. Ok semua aaa mi kitai baru dah birebuh aaa mesti tetanya kan nama utai jawa. Mesti kita nanya nama utai jawa kan utai jawa tu nya sayur kemiding sayur kemiding aaa sayur kemiding lah aaa sambal lah tadi gulai cuci bersih dulu gulai enggau limau enggau belacan mimit lah laban ku suka. Enti makai mi maggi kari tu aku suka campur tu masam lah. En tu pun laban limau nya masam lah sepik ku tadi laban ku ditu enti campur enggau mi kari tu memang em lah memang sedap lah. And baka peda kita uhh mi kari ku nadai kuah. Aku enti ku makai mi kari kan aku enda suka bekuah laban enti bekuah lagi iya kurang pedas bagi ku nemu bagi kita. Enti ku campur iya rempah kari lagi memang pedas mimit lah ari ke biasa campur kuah nya. And seba kita ke ka makai baka kuto baka makai mi kari terangkai sapa baka kuto kita ulih komen baruh kitai ging lah. We gang we are gang and uhh taba meh masa kita aku ka nepa tu nepok ke rempah tu lo. Okay. Sapa pun ti ke nepok rempah tu keliru peda deh nyadi ah. Ni ni nu muka tu. Ah, ya mesti ka ke dalam ge. Ke dalam ge. Okey. Ha. Oh. Okey, rempah nombor satu tadi dua item ni jadi dua item bungkus rempah lah. Okey. And rempah kedua Nyu nela yang liur. Kira rempah kedua udah betembok uh, udah dituang. Jadi uh, letok uh semua tu. Okey. Uh, letok sampai masa Aku ke makai mi dulu. Ok lupa aku sebelum makai aku ke ngirau rumpeh dulu nempa tu aku ke makai rumpeh ke tu lalu ngetu aja kan. Enda sebati lah iya empu rasa lagi munyi ke orang. Eh enti gawa ke rempeh iya. Ok bup labuh. Lek aja lah. Pemah agi aku ngena duit segerepu tadi neh. Ya. Empu lekat mi lekat. Kai rangkai. Aku suka makai rangkai. Sebab baka aku tu komen baruh lah suka makai rangkai. Okey. Iya empu rempah kari lekat be dapat makai dia. Eh malah aku ka awak sepati. Lagi empat terus lah. Okey. Asai iya. Bisi memasin mimit mungkin ari rempah nya. Mungkin tadi laban belacan empu kemiding sida empu belacan tadi kan mungkin ari nya lah. Laban aku bisi engkah iya empu kuih mimit tadi deh. Jadi uhh ku nguji mi ro. Uhh. Nyempu rempah ditu lekap ba empu kemiding. And sambil aku makai mi tu aku akan nguji ai tu lah. Ai uhh apple milk tadi. Okay kita muka ya besai ai tu. Iya empu isi padu 500 ml aku meli ba Takiong kemari lah. Rega iya semina RM4 lebih aja. Okay. Kitai ngasai iya baka ni asai iya. Asai iya lebih kepada susu tapi iya bisi asai apple mimit lalu kita asai apple mirah iya memanis nya. Okay nya lah asai iya. Okay, nah kita sambung makan mi baru lagi kita ngiru ai baru. Okay. Okey semua uhh mih aku da mimit uhh okey nama mimit jujur ku madah laban tu tadi bagi kami duai iya. Sepek ku makin lama makai iya makin masin ka iya empu ka makai kuah kuah belacan tadi kan ke campur kemiding tadi. Kemining tadi iya empu kai belacan nya amat masin and terpaksa lah aku bagikan untuk iya makai jadi aku enggai makai tu kediri lah enda takut lah kan ni tau makai tu masin mayuh jaga kesihatan lah and aku ke debok kemi tu lah lalang ga kan. Asai iya baka biasa lah. Mungkin laban ku enda suka iya empu rempah tadi. Kelalu mayuh akan laban ku dua iti lah, dua iti rempah kena ku tadi. Laban tempur agi enggau nyempu belacan sup belacan tu, kuah belacan tu nya langsung masin. Jadi udah tu aku ka bati ati ngena rempah siti dah cukup okay enti kita ke makai dua bungkuh enti kita ke makai mi rangkai baka ku tu anang ngena dua iti rempah terus sekali guh siti aja au masin anang tambah kuah belacan anang agi ditambah kuah belacan okay aku rasa aku udah kenyang. Yalah ku enda selalu makai mi dua bungkus kan. Jadi ti ku dah cuba bagi ku dah cukup cuba cuba lah. Enti baka ngaga video mukbang ke lain lah ke channel channel bukai video mukbang ku mayuh semua nya. Enti kita ngasuh ke nya confirm ku enda ulih lah jujur ku madah ku enda ulih makai mayuh. And Enti kita ke ngasuh ke review ka baka mi tok ka utai nempa nya ka enti siti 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 satu persatu baka siti video siti utai nempa siti video siti menu uhh pia baru ku ulih ku nulis sekali ku semua and tu aja lah aku nulis lembok ke and diatu aku ka ngirup ai okay ngirup ai tu sambung ngirup ai baru. Okay um tu lah mi mi maggi tadi mi okay um tu review ku pasal mi tu asai biasa aja lah um baka mi ke ngelama tu dulu dulu suba lah taja iya bisi madah tu pack baru kita pun nemu ke asai baka selama tu. And sapa ke kita ke makai mi kari tu rangkai baka baka aku tadi aku suka makai mi rangkai kita ulih komen baruh. Komen baruh au alai enda ingat komen uhh kita geng lah kita sekaban lah sekaban team lah munyi ku orang and uhh bagi aku lah biasa aja lah and mesti kita mega tetanya kan nama laki nya enggau mubang tang iya empu mei ngabih nama ne nyamai ka. Mesti kita tanya ke jakan ke selalu ngagai orang mubang empa serta abih. And pasal tadi uhh minta ampun enti kita madah ke nya and laban ku enda nentu ke nya laban mi tadi nyamai biasa mi biasa ga mi tadi nyamai tang iya bagi ku kelalu masin laban ku pun salah ku empu mikah empu perencah. Tua kan ni nama sin and aku udah tambah agi sambal kemiding tadi campur agi sos belacan ni nama sin nya lah aku dulu nembok ke semua iya terpaksa lah kami duai bebagi tadi and aku meri aku meri ke nya lah bagi kami duai iya ba aku nu udah ambi nembok ke abih lah kan and tu pasal mi pasal review mi tu okay udah ditu aku ka review pasal ai tu. Ai tu chukup nyamai sapa kita ke meli ai tu datai ba Terkiong Bintulu sapa kita ke diau Bintulu en rega iya semina 4 ringgit lebih aja ok aaa rega apa tu iya empu apple lah asai bisi asai apple lah aaa champur champur asai ko 50 50 iya enda lebih asai susu iya enda lebih asai apple iya seimbang deh fifty fifty and ku rasa ai tu nyamai lah iya empu apple mirah nya bisi bisi asai empu manis nya ok ku ke cuba baru. Okay nyamai lah and nya aja lah untuk video kitai untuk kali tu and mungkin ku akan ga mubang baka lama tu baka biasa tu lah mungkin ku mubang yang sama tapi mih jeramai yang lain and nya aja lah untuk video ku pada kali tu uhh. Itu manah lo. Okey. Uh, uh, terima kasih lah sebab meda video aku tu. Terima kasih. Terima kasih mayuh. And um, anda nak ingat subscribe, like, dan share video aku. Ya ajak pinta aku. Ya ajak kita cara kita boleh nyukung aku kan. And, uh, ya ajak lah video aku tu. Terima kasih mayuh lah. Uh, thank you lah for watching my video.